imini ekade icelwa namhlanje. Nyamkhumbula uKC undercover. uBrown Mokgotsi uthi ufola kula category leya. Uthi yena ngo1999 apho waba yi-informant yasesiphoyiseni. Uthi yena waba yi-agent yo-crime intelligence. Yaninzi lento akayithetha ndangemva. Phofu ke uthe eqala wabe esithi chief evidence leader ilanga la namhlanje libekelwe nje uba uBrown Mokgotsi asixele into akafuna ukusixelela not yet akazuphendula zonke izinto akacholwa ngazo okwanamhlanje nje uzabe esixela wonke umrube novoba akafuna ukusixelela wona sathula samamela. Weza ke wasixelela into oba yena uzezo informant uzezo agent ezo, wasixelela ngama handler, wasixelela ngama co-handler. Yaninzi lento ndangemva uthini ivolume ndizoyenyusa xa ethetha ngoba uGeneral Mkhwanazi uyimember wa recruitwa yiCIA. Ndathi mina nakiya ayonto engasimangaza mosileyo thina. Xa singathwa uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uyimember yeFBI ayonto engasimangaza mosithina leyo. Ndathi mina nakiya cha uzoyiphazama xa kefaka no King Misizulu ke ngoku. Ndathi mina andimva ke ngoba ufuna ukuthina uBrown Mokgotsi. Masithatheni ba le iphathi nje zizitshayelelo nje nisanichayelela nje into ngabe uzithethile beke sabheda apha ndingekavuka uBrown Mokgotsi buthini. Ngicela nimamele uthini uBrown Mokgotsi. Nditheni samamele leyo wazovela nento kaJohn Wick esithi uKat Matlala nguJohn Wick. Waveza ke phofu into esithi phansi ngoba uBhekicele wayethe akamazi uKat Matlala wayiveza ngokungathi hayi uBhekicele usiphazamile uyamazi from ngo2018 kwake kwavela into kaJohn Wick apho kuinvestigatewa icase kaJohn Wick crime under crime intelligence akwakumele ba uyayazi kuthiwa nepicture kaKat Matlala yayikhona apho. Hayibo ufuna ukuthini uBrown Mokgotsi? Ndisayimamele ke lo mfife lo mrube wakhe but ndifuna ukclarify something ne. Upart 2 lapho nzaqala andingela khona emxholweni ncama kaBrown Mokgotsi. Ndike ndayiva into yoba uKat Matlala andiva namhlanje. Ndike ndayiva into yoba uKat Matlala nguJohn Wick. Kubani uJohn Wick? Ukwenzela singazulahlekelana ne ngoba kwezinye iphathi ngizabe nisithi John Wick in case iyavela iyathini ngizabe ngiqhubeka nje nayo lento. Kuke kwa many years ago ne, few years in fact not necessarily many. Kuke kwaduma into yoba apha kunomuntu ofike eMamelodi wabulala igangsters i-members zeBoko Haram. Intoni iBoko Haram? iBoko Haram i-members ze-gangsters ezike zidumile ke naseKlerksdorp lekwelacala lo Alabama. So i-members eze-gangsters iBoko Haram. Kwathiwa hayi kunoJohn Wick ofike eMamelodi wabulele ndayithatha ngongathi ngumuntu ocleana ozoklina izitrato. Hayibo ndancoma into ba at least uzoklina izitrato zaseMamelodi. iMamelodi ke ile i-township ele ePitori. Sancoma lonto leyo ke apho. Hayibo ndayizoyiva lento few months ago into bayi man uKat Matlala waba nguye ke lo muntu lo ongubani onguJohn Wick. Phofu wayeklina ezo zitratozo eklinela into ba ezothatha territory. Wayebabulala ukwenzela into bazothini azotake over yonke la territory elacala laphi laseMamelodi kube yakhe. Ndike ndayiva lento even before izathethwa namhlanje nguBrown Mokgotsi. So I wanted to clear that part uba kukhona into engathi njalo ukwenzela mase siqhubeka ngayo le testimony naxiqina ni understand into ba insusa kaJohn Wick yintoni because kwezinye andizuthetha ncam ndingenelela ngaphakathi umcimbi kantoni kaJohn Wick. So uBrown Mokgotsi ke uyiveza phansi koba lento ike yathathwa igama kaKhethi laveza ngaphambili. So uBhekicele njoba sekevela namhlanje eziveza ingathi ngumuntu ongazibani ongazi uKat Matlala. Ndibuye sisathetha phansi komcimbi kaKat Matlala uveze into uBrown Mokgotsi okongathi banedilinyana uNational Commissioner Fanny Masemula noBhekicele but xa umamela ncamne angeke umve uBrown Mokgotsi uba uthini malunga nalento akayithethayo. Because uthi ingathi arrangement kaBhekicele plus uNational Commissioner uFanny Masemula ningalibali ba la thanda kaKat Matlala moso le 360 million wayifumana ngexesha lika Bhekicele. So umveza ke ngongathi wayenayo into kwenza uBhekicele kula tender ye 360 million. Amveze sithi ngathi as a result kuvela umcimbi oba baneshenyana uNational Commissioner Fanny Masemula plus former minister Bhekicele. Ingathi uBhekicele eyakhe it's about
I think 25 million ne ingathi seke bhadalwe i5 million, then eka National Commissioner Fani Masemula yi10 million, usebhadalwe i2 million, kushoti 8 million ke ngokapha. Kubheka icala kabheka icele kushota ntoni i20 million. Andisho banyani kumnje andikemva ngamkholwa ncama uba uthini u Brown Mkhothi, but ndifuna ukuza nani kahle ni understand ba yena utheni, ndizaza namava am noba mina iviews zami zimephi ngemicimbi ka Brown Mkhothi, because nje ixesha kaVobe asinalo ncam, asinaxesha lokudlala lo muntu ozaza azodlalisa azosichithela imini. Uyithethile ke lonto leyo. Phofu ke phansi kwalamcimbi ka General Mkhwanazi uthi wayiva basically uze watsho no commissioner into ba ikuninzi ngamabare yihearsay. Injalo ke into umcimbi ka Brown Mkhothi khanimeni ndizaza nayo kahle ku part 2, because after ithethile lento ndike ndaphathwa nabuthongo kuyo yonke lento ebithethwa nguBrown Mkhothi, because ebengavakala uBrown Mkhothi buthini. But into ngani confirmela yona, uBrown Mkhothi ngumuntu kaMinister Mchunu, uBrown Mkhothi ngumuntu kaGeneral Sibiya. Ngendlela kathetha ngayo uyemva into yoba uyaba protector bona, uyaba, so yena ungathi ngumuntu oyi undercover ibi investigator nayo investigator bani as a investigator na no General Mkhwanazi no General Khumalo nani. Otherwise yena xa kethetha already uyemva into obukwe lipicala, but uyemva uKat Matlala umthatha umlahla undercover. Zeza ngaye ke ngokupart 2 lapho nza unpacka khona kahle ba uthini enhle uBrown Mkhothi ethetha phofu engavakale. This John Wick appears on the presentation of the intelligence presentation which was presented to Minister Bheki Cele. It has a picture of John Wick, his ID number, it has his previous convictions, pending cases and everything, all the matters that were withdrawn against him. It was in 2018 October, Commissioner. Commissioner, John Wick is Vusemose Kat Matlala. Even the picture is showing that. Now, former Minister Bheki Cele says now he only met him in December 2024. Now, one will ask again. He even said he didn't know him. He invited him to his house, and it was a freebie. He had to take it. And I should also share it's within those messages between me and Kat Matlala. The story that Minister Bheki Cele was in Kat's house. It is true. We actually had to arrest Minister Cele that